פיין, יעצט האלט מען דא, יעצט האלט מען דא דף נ ו עמוד ב', אין דעם ענין פון תנא דבי מנשה, so אונז האמיר געזען, ס'איז דא שבע מצוות בני נח, אזוי האמיר נעכטן געזען, ס'איז דא שבע מצוות בני נח, וואס זיי זענען איז א מחלוקת די חכמים, איך ווייס נישט אונז האמיר געהאט א נאמען פאר די ערשטע version, די חכמים מיט תנא דבי מנשה און מ'האט געהאט א bunch אנדערע שיטות אויך. so די general non contested מצוות בני נח זענען געווען, עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים, וואס נאך זענען ביידע מסכים? עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים איז דריי. ווארט א מינוט, וואס נאך? ברכת השם איז א מחלוקת. so איז אזוי, according to די ערשטע געווען דינים ברכ, איין מינוט, גזל, גזל, אבר מן החי, די פינף זענען ביידע מסכים. וואס זענען די אנדערע צוויי? איז אדער זענען די אנדערע צוויי ברכת השם און, נו, ברכת השם און דינים, אדער די אנדערע צוויי איז סירוס און כלאים. פיין. יעצט פרעגט די גמרא, תנא דבי מנשה וואס ער האט ארויסגענומען דאך און האט אריינגעלייגט סך, meaning ער האט ארויסגענומען דינים אין ברכת השם, און ער זאגט ס'איז נישט פון די שבע מצוות בני נח, און ער זאגט אז כלאים און סירוס איז יא, אי דריש ויצו, אויב זאגט ער די פסוק ויצו וואס מ'האט פריער געזען, ויצו השם אל האדם מכל עץ הגן אכל תאכל, וואס דארט האבן חזל ארויסגעלערנט אלע שבע מצוות בני נח, איז אפילו הנך נמי. איז דעמאלטס דינים אין ברכת השם איז אויך אין יענע פסוק, אי לא דריש ויצו, אויב דרש'ט ער נישט פסוק ויצו, הני מנא ליה, ווי ווייסט ער די עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים, כלאים, סירוס, ווי ווייסט ער די גאנצע ליסט, ער לערנט דאך נישט פון דעם פסוק פון ויצו, זאגט די גמרא, לעולם לא דריש ויצו, נאר הני כל חדא וחדא באפי נפשיה כתיבי, און ער גייט אונז יעצט אדורך גיין די פסוקים ביי אדם הראשון again, אונז קען מען נוצן פסוקים פון אדם ביז נח, וואס דארט גייט מען רעדן פון די שבע מצוות בני נח. ווייל דארט רעדט די אייבערשטער פון מענטשן פאר אדם הראשון, איינמאל די אייבערשטער רעדט מיט מיט I'm sorry מיט אברהם אבינו איז גייט מען שוין אריין אביסל אין א אנדערע zone, אבער ווילאנג מען רעדט פון אדם און נח און אינצווישן איז דעמאלטס גייט מען דארט זוכן פסוקים ווי אזוי מען זעט דארט אז די שבע מצוות בני נח, און again וואס זענען די שבע מצוות בני נח? עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים, סירוס, כלאים, גזל, און אבר מן החי. זאגט די הייליגע גמרא, זאגט ער זיי האבן אפענע פסוקים. הני כל חדא וחדא באפי נפשיה כתיבי, עבודה זרה וגילוי עריות דכתיב ותשחת הארץ לפני אלהים, אז די וועלט איז געווארן מושחת. יעצט וואס מיינט ותשחת? ותנא דבי רבי ישמעאל, כל מקום שנאמר השחתה אינו אלא דבר ערווה ועבודת כוכבים. אז יעדע מאל ס'שטייט השחתה מיינט עס ערווה און עבודת כוכבים. ווי אזוי ווייסט ער? ווייל שטייט דבר ערווה שנאמר כי השחית כל בשר את דרכו. אז כל בשר האט משחית געווען את דרכו על הארץ, דאס איז ביי די מבול. און רשי זאגט אז דרכו איז דרך גבר בעלמא, מען זעט אז דרכו, דרך מיינט די דרך מיט א מאן מיט א פרוי, און ממילא איז השחית כל בשר דרכו מיינט עס איז געווארן corrupt, די ענין פון דרך גבר בעלמא, די דרך פון א מענטש איז געווארן corrupt, און דאס איז גילוי עריות, ממילא זעט מען אז זיי האבן נישט געטויגט אין גילוי עריות און וועגן דעם איז געקומען א מבול. עבודת כוכבים דכתיב פן תשחיתון ועשיתם. אז מ'וועט מאכן עבודה זרה, איז זעהסטו פון דארט אזוי, אז די דור המבול פארוואס איז געקומען א מבול ווייל ותשחת הארץ לפני אלהים, און אויב די אייבערשטער גייט אויסמעקן די וועלט וועגן אלס וועגן עס איז געווארן מושחת, און וואס מיינט השחתה השחתה מיינט השחתה און גילוי עריות השחתה און עבודה זרה איז אין עונשין אלא אם כן מזהירין מיינט אז על כרחך די אייבערשטער at one point, יעצט איז נישט אראפגעקומען אין די record, אבער at a certain point האט די אייבערשטער מזהיר געווען אדם ביז נח האט ער מזהיר געווען humanity וועגן די ענין פון עבודה זרה און גילוי עריות, ווייל אויב נישט האט האט די אייבערשטער וואלט וואלט ער נישט געקענט punish ן. איז זעה איך אז צוויי פון די זיבן איז covered, עבודה זרה און גילוי עריות וואס זיי זענען included ווען מענטשן ווערן corrupt אין די וועגן הייסט עס השחתה, ממילא איז זעסטו דעם ענין איז האסטו שוין צוויי. ואידך, און די מאן דאמר וואס לערנט ארויס פון ויצו, וואס טוט ער מיט די פסוק ותשחת הארץ לפני אלהים? זאגט די גמרא, אורחיה דקא מגלה. די פסוק זאגט, פשט נישט דא שטייט א עקסטערע אזהרה, די פסוק זאגט פארוואס איז דא געשען א מבול, ווייל מענטשן זענען געווארן מושחת, דאס איז געווען די lifestyle אז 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 זיי האבן געהאט א אז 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 זיי זענען געווען פארדארבן, אבער ס'שטייט נישט דא א עקסטערע אזהרה. okay, שפיכות דמים ווי ווייסטו שפיכות דמים דכתיב שופך דם אדם, א אפענע פסוק אז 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 איינער וואס הרג'עט איז זאל אז אז די פסוק דארט איז שופך דם אדם באדם דמו ישפך, דאס מיינט אז איינער וואס הרג'עט איינער וואס הרג'עט א צווייטן איז דארף מען גיסן זיין בלוט, זעסטו דא אז ס'איז איסור שפיכות דמים. ואידך, און וואס טוט די מאן דאמר וואס האט לערנט ארויס פון פון די אנדערע פסוק און ויצו השם אלהים די חכמים זאגט ער אז כתליה דקא מגלה. אז די תורה זאגט דא נישט אז מ'טאר נישט הרג'נען, די תורה זאגט דא אז אויב איינער הרג'עט זאל מען אים הרג'נען. די עונש שטייט אבער ס'שטייט נישט די די איסור. גזל, ווי לערנט תנא דבי מנשה ארויס גזל? דכתיב כי ירק עשב נתתי לכם את כל, אז די אייבערשטער זאגט דארט אז אלע, וואס שטייט דארט אין די פסוק? אז יעדע זאך וואס קריכט אויף די דאס אז די אייבערשטער איז מתיר פאר נח צו עסן אלע בעלי חיים, און ער זאגט דיר דו קענסט זיי עסן אזוי ווי די גראז, יעצט אזוי ווי וועלכע גראז? זאגט די פסוק כי ירק עשב, אזוי ווי די גראז, אזוי ווי די ירקות וואס וואקסן אין אין ווי הפקר אזוי ווי גראז, זעסטו פון דעם אמר רבי לוי כי ירק עשב ולא כירק גינה, דווקא אזוי ווי די ירקות וואס וואקסן אין הפקר, אבער נישט אזוי ווי די ירקות וואס וואקסן אין א מענטש'ס backyard, וואס דאס איז גזל, זעסטו פון דעם אז מיט דעם האט די תורה choose צו זאגן אז איך בין מתיר דיך צו עסן פלייש זוי ווי גראז און נישט זוי ווי peppers, איז ווייל peppers טארסטו נישט עסן, ווייל ס'איז גזל, יענער האט געארבעט עס צו פלאנצן, משא"כ גראז איז הפקר, איז ממילא פון דעם אז איך האב גע choose ט צו זאגן גראז און נישט ירקות, זעסטו פון דעם אז גזל איז אסור. ואידך, וואס טוסטו מיט יענע פסוק? אז יענע פסוק קומט בכלל נישט דא מתיר צו זיין און צו אסר'ן גזל. דער פסוק האי למישרי בשר הוא דאתא. דער פסוק קומט רעדן פון די היתר פון בשר און די function פון די פסוק בכלל נישט צו זאגן גזל. אבר מן החי דכתיב אך בשר בנפשו דמו לא תאכלו. אז ווען בשר איז connected צו די נפש דורך די דם טארסטו עס נישט עסן. עס מיינט א לעבעדיגער בעל חי, ואידך, וואס מיינט אין די פסוק האי למישרי שרצים הוא דאתא, אז דווקא וועלכע אבר מן החי טאר מען נישט עסן, אזא מין בעל חי וואס זיין דם מאכט אים לעבעדיג, און זיין דם איז א עקסטערע entity וואס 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 connect זיין חיות פון די בשר צו די צו די נפש, אבער שרצים וואס זיי האבן נישט קיין דם, די דם פון שרצים איז א אנדערע מין דם, איז אזא שרצים מעג מען יא עסן אבר מן החי. okay. יעצט again, דאס איז נאר מענטשן וואס מעגן עסן שרצים אזוי ווי בני נח, אונז פארשטייט זיך נישט נוגע די גאנצע היתר פון שרצים, ס'איז נוגע אנדערע זאכן אז די דם פון שרצים, whatever. יא, ס'איז יא, ביסט גערעכט, ס'איז יא נוגע, ווייל ביסט יא, ביסט גערעכט, אברהם מאיר איז גערעכט, האב איך געמאכט א mistake, אז ס'איז יא נוגע שרצים, ווייל ארבה וואס איז חגבים מיין איך צו זאגן וואס איז מותר צו עסן, און אונז האבן א מסורה אויף חגבים, איך האב מקבל געווען א מסורה פון א תימן'ע איד, ממילא האב איך היינט א מסורה אויף חגבים, יא מסורה מיינט אז האסט מסורה פון איין איד צו א צווייטע איד, שטייט נישט קיין ערגעץ אז מסורה מיינט פון א טאטע צו א זון, און ממילא אויב ס'איז דא א תימן'ע מסורה און דו באקומסט עס פון אים האסטו א מסורה צו עסן חגבים, על כל פנים איז על כל פנים איז אויך עס שטייט נישט אין שולחן ערוך אז מסורה איז נאר ביי ווייסע מענטשן וואס האבן pale skin אפילו מענטשן וואס האבן טונקעלע skin זענען אויך אידן און זיי האבן אויך א מסורה און די זעלבע זאך איז נוגע צו מסורת העוף אז אז עוף על פי הלכה עסט מען נאר מיט א מסורה און כלל ישראל אייביג לא מצינו אז א איד זאל אנקומען קיין מצרים זאל נישט עסן קיין פייגל ווייל ער האט נישט קיין מסורה אין אשכנז אויף דעם דו קומסט צו א פלאץ א איד זאגט דיך אז ער האט א מסורה אויף דעם האסטו א מסורה נעם למשל א peacock למשל האט א מסורה אין אין אינדיע דא דאס אבער על כל פנים די גאנצע סיבה וואס אונז עסן מיט turkey איז ווייל ס'איז דא עפעס א א funny מעשה איך וויל נישט אריינקריכן turkey איז א מסורה בטעות למשל און מען עסט עס נאך אבער על כל פנים פיין לאמיר נישט אריין אין דעם על כל פנים איז חגבים טאקע מעג מען עסן מעג מען עסן אבר מן החי פיין גיימער ווייטער. דו קענסט עס עסן וויאזוי דו ווילסט. ואידך, האי למישרי שרצים הוא דאתא. סירוס דכתיב, וויאזוי ווייסט ער סירוס? דאך איינער פון די שבע מצוות בני נח סירוס לויט תנא דבי מנשה. וואס שטייט שרץ יברד ורבו בה, אז די אייבערשטער געבט א ברכה דארט און זיי און און פון דעם פארשטיי פון דעם פארשטייט תנא דבי מנשה אז א מענטש טאר זיך נישט אריין רוקן און און violate ן די ברכה וואס די אייבערשטער האט געגעבן פאר אלע בעלי חיים אז זיי זאלן זיין אז זיי זאלן multiply ען. ווער דאך לברכה בעלמא, דאס איז א ברכה, עס האט גארנישט מיט, עס איז א ברכה וואס די אייבערשטער גיבט אז זיי זאלן perpetuate ן. כלאים, דכתיב מעוף למיני', די אייבערשטער זאגט פאר נח אריינצוברענגען אין די תיבה מעוף למיני', meaning יעדע עוף אין זיין מין, און לכאורה משמע פון דעם אז זיי טארן נישט breed ן איינס מיט א צווייטע צו create ן א דריטע מין, איז ואידך האי ניין לצוותא בעלמא, זיי זאלן האבן קאמפאני, אבער ס'איז נישט וועגן דווקא א ציווי אז ס'זאל נישט זיין קיין כלאים. אמר רבי יוסף אמר רבי רב על שלש מצוות בני נח נהרג. אויף דריי פון די זיבן זענען זיי נהרג. וועלכע? גילוי עריות, שפיכות דמים און ברכת השם. okay. איז גילוי עריות, שפיכות דמים און ברכת השם. מתקיף לה רב ששת איך פארשטיי נישט פארוואס די דריי. בשלמא שפיכות דמים דכתיב שופך דם האדם האדם דמו ישפך ס'איז א אפענע פסוק אז איינער וואס הרג'ט א צווייטע דארף מען הרג'נען יענעם so איך פארשטיי אז א בן נח איז נהרג אויב ער הרג'ט א צווייטע. אלא הנך מנא להו ווי ווייסט ער די אנדערע צוויי ברכת השם און גילוי עריות? זאגט ער אזוי אי משום דאתרבאי אי גמר משפיכות דמים, אויב נעמט ארויס שפיכות דמים אפילו כולהו נמי, meaning אזוי, אויב איינער פון דיינע מצוות בני נח שפיכות דמים שטייט אויף דעם אז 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 ער איז נהרג און פון דעם גייסטו ארויס לערנען אויף אלע, איז דעמאלטס אלע שבט בני נח זאל מען הרג'ן. אי משום דאתרבאי מאיש איש, אויב ווייל אין די צוויי שטייט אויך meaning אין גילוי עריות און אין ברכת השם שטייט איש איש און איש לרבות עובד כוכבים, איז דעמאלטס אפילו איז עובד כוכבים נמי אתרבה מאיש איש. meaning, איז דא נאך איינס אין די זיבן וואס שטייט ביי דעם איש איש? איז אזוי, ממה נפשך, אויב גייסטו ארויס לערנען שפיכות דמים, אז איז זאלסטו ארויס לערנען ווייל עס איז אן אנוך. אויב ביי ברכת השם און ביי גילוי עריות שטייט איש איש און איש איש איז מרבה א גוי, איז דא נאך איינע פון די שבט בני נח וואס זענען מרבה וואס שטייט איש איש און דאס איז עבודה זרה. איז אויב אזוי זאל זיין פיר מצוות זאל זיין א הרג. איז וואס איז דיין איז פון ווי קומסטו? פארוואס נאר די דריי? אלא אמר רב ששת אמר רבי רב ביסט גערעכט על ארבע מצוות בני נח נהרג. פיין איז טאקע על ארבע מצוות בני נח נהרג ביסט גערעכט פרעגט די גמרא ועל עבודת כוכבים בני נח נהרג והתניא מ'האט געלערנט אין א ברייתא מ'האט נעכטן געזען די ברייתא ועבודת כוכבים וואס איז די ענין ביי עבודת כוכבים וויאזוי ארבעט עס דברים שבית דין של ישראל ממיתין עליהם עפעס וואס א איד באקומט מיתה פאר דעם איז בן נח מוזהר עליהם איז דאס וואס מ'הרג'עט א איד פאר טאר א גוי נישט טון. איז וואס וואס שטייט דא אזהרה אין מיתה לא, meaning אזוי, א איד טאר זיך נישט ביקן צו א געטשקע, א איד ביקט זיך צו א געטשקע מיינט אז ס'איז אסור פאר די גוי, ס'מיינט ס'איז אסור פאר די גוי, ס'מיינט נישט אז מ'הרג'עט א גוי פאר דעם. איז אויב אזוי איז עבודת כוכבים משמע אז א גוי איז טאקע אסור אבער ס'איז משמע אין די ברייתא אז א גוי הרג'ט מען נישט פאר דין עבודה זרה. איז ווי גמרא אמר רב נחמן בר יצחק אזהרה שלהן זוהי מיתתן. ניין אז איך דארף נישט האבן קיין אז ביז אז אויב ס'שטייט ביי א גוי אז ער טאר נישט טון עפעס, און דאס איז א מין זאך וואס א איד איז נהרג אויף דעם, איז דעמאלטס גייט מען אויך הרג'נען א גוי אויף דעם. meaning, די פיר וואס אונז האבן גערעדט פון, ברכת השם, עבודה זרה גילוי עריות שפיכות דמים, די פיר הרג'ט מען א איד אויך. און אויב ס'איז דא אזהרה אויף א גוי אין די זאכן, איז דא מיתה פאר א איד, און זיין מיתה פאר א גוי אויך. ס'דארף שטיין א עקסטערע פסוק מיתה פאר א גוי. איז אויב א גוי טאר נישט טון עפעס און א איד טאר נישט טון די זעלבע זאך און א איד הרג'ט מען פאר דעם, גייט מען automatically הרג'נען א גוי פאר דעם. און וועגן דעם די אנדערע דריי זאכן, סירוס, כלאים און און אבר מן החי וואס מען הרג'ט נישט א איד פאר דעם, גייט מען נישט הרג'נען א גוי אויך נישט. אבער ס'דארף נישט זיין קיין עקסטערע פסוק וואס גייט זאגן אז מען דארף הרג'נען א גוי פאר דעם, אויב ס'איז דא א אזהרה פאר א גוי און פאר א איד הרג'ט מען דעם איז גייט מען automatically הרג'נען א גוי פאר דעם אויך. איז דאס די ערשטע שיטה. די ערשטע שיטה איז אז מען הרג'ט א גוי פאר פיר זאכן, די זעלבע פיר זאכן וואס מען הרג'ט א איד פאר. די צווייטע שיטה איז רב הונא ורב יהודה וכולהו תלמידי רב אמרי על שבע מצוות בני נח נהרג. פארוואס? גדור רחמנא בחדא והוא הדין לכולהו. פיין. so די ערשטע מאן דאמר האלט אז נאר אויף די פיר וואס מען הרג'ט א איד הרג'ט מען א גוי פאר. און די אנדערע מאן דאמר האלט, און דאס איז אלע תלמידים פון רב, אז אויף אלע שבע מצוות בני נח אויב א בן נח איז עובר גייט מען אים הרג'נען פאר דעם. פרעגט די גמרא ועל הגזל בן נח נהרג? א בן נח הרג'ט מען פאר גזל והתניא, מען דארף pay ען attention די ברייתא, מען גייט האנדלען די ברייתא ביז סוף פון די דף, על הגזל, די ברייתא דארט רעדט אויס אלע שבע מצוות בני נח, און ער זאגט okay וואס איז די checklist, און ער גייט אדורך גזל, so וואס איז גזל? גנב וגזל, און נישט נאר גנב וגזל, נאר אויך יפת תואר, לאמיר זען גייט א מלחמה ער שלעפט ער כאפט א יפת תואר, וכן כיוצא בהן, און עפעס כיוצא בהן, meaning, ס'איז נישט standard גזל, ס'איז נישט standard גניבה, ס'איז נישט אפילו kidnapping, ס'איז וואס? ס'איז כיוצא בהן. וואס מיינט די כיוצא בהן גייען מיר באלד זען אין די גמרא. אבער גזל מיינט anything וואס קען possibly אריינגיין אין די קאטעגארי פון גזל. standard גניבה, standard גזילה, kidnapping, און איז by the way, kidnapping אפילו ווען ס'איז מותר, אסאך מאל kidnapping ווייסט מען דאך איז אסור, אבער ווען איז kidnapping מותר? יפת תואר, right? יפת תואר איז kidnapping מותר. אין א מלחמה איז דא דאס טאר א גוי נישט טון. דאס איז אין כיוצא בהן, דאס אלעס טאר א גוי נישט טון. און וואס איז די הלכה? איז אזוי, כותי בכותי אדער כותי בישראל אסור. דאס מיינט גוי אן גוי, crime, אדער כותי בישראל איז אסור. אבער ישראל בכותי איז מותר. יעצט, צו מען מעג גנב'נען פון א גוי, דאס איז סוגיות אין בבא קמא, מען האט שוין געזען, ס'איז אסור מן התורה, אזוי ווערט געפסק'ט אין רמב ם און אין שולחן ערוך, אז ס'איז אסור מן התורה צו גנב'נען אפילו פחות משוה פרוטה פון א גוי. אבער דאס איז נישט א שמועס פאר יעצט. דא אין די גמרא שטייט אזוי, anything וואס גייט אריין אין די ענין פון גניבה און גזילה איז גוי גוי אסור, א גוי פון א איד איז אסור אבער א איד פון צו א גוי איז מותר. וואס שטייט דא? וואס געשעט ווען א גוי גנב'עט פון א איד אדער א גוי גנב'עט פון א אנדערע גוי? עס איז אסור. איז מחויב מיתה? שטייט אסור, שטייט נישט חייב. פרעגט די גמרא, ואם איתא האט דו האסט יעצט געזאגט אז אלע שטייט פון א נח איז א בן נח נהרג ניתני חייב. זאג מיר בעצם ביסט גערעכט, בעצם איז ער טאקע חייב מיתה, אבער משום דקא בעי למיתני סיפא. ישראל בכותי מותר תנא רישא אסור. נישט אזוי. ס'שטייט אז פארקערט, איך וויל דיך קומען דא זאגן אז אז א איד פון א גוי איז מותר, איז וואס איז די opposite פון חייב? וואס איז די opposite פון חייב? פטור. די opposite פון חייב איז פטור. יעצט די opposite פון אסור איז מותר. יעצט איך וויל דיך זאגן אזוי, א גוי הרג'ט מען אויף דעם, און א איד איז מותר. יעצט אזוי, היות איך וויל דיך זאגן א איד איז מותר, דארף איך דיך זאגן פאר א גוי איז אסור, ווייל איך דארף רעדן די זעלבע שפראך, איך גיי עס contrast ן, גיי איך זאגן אזוי, היות איך וויל דיך זאגן אז א איד איז מותר צו גנב'נען, דארף איך דיך זאגן אז א גוי איז אסור צו גנב'נען. אבער ווען איך גיי דיך זאגן אז א גוי איז חייב מיתה אויב ער הרג'ט, וואס איז די opposite פון דעם? אז א איד איז פטור פון מיתה אויב ער הרג'ט, אבער איך וואלט דיך נישט געזאגט אז ס'איז מותר, אבער איך וואלט דיך יא זאגן אז ס'איז מותר. so ס'איז מיך וויכטיגער צו זאגן אז א איד איז מותר צו גנב'נען אין די case פון א גוי, ווי דיך צו זאגן אז א גוי איז חייב מיתה. פארשטייסט? ווייל חייב און פטור זענען, זאגט די גמרא, ס'איז נישט אמת. זאג חייב און זאג פטור, און זאג מותר. פארוואס פארוואס קענסטו נישט? meaning, זעסט דאך אין אלע אנדערע case ווי א גוי איז חייב מיתה שטייט חייב. זאגט די גמרא, איז לאמיר זען אינעווייניג. זאגט די גמרא ווי, זאגט די גמרא ואם איז איז נחייב, זאגט די גמרא משום דאמר דמסנא סבי ישראל בכותי מותר תנא רישא אסור. זאגט די גמרא אבער למעשה נישט אמת והא כל היכא דאית ליה חיובא מיתנא קתני. יעדע פלאץ ווי מ'איז יא חייב מיתה שטייט חייב, דקתני רישא על שפיכות דמים, כותי בכותי וכותי בישראל חייב, ישראל בכותי פטור. איז זעסטו אז דארט איז מען חייב מיתה, וויאזוי ווייסט מען איז חייב מיתה? ווייל ס'שטייט מ'איז חייב מיתה, א גוי הרג'ט א צווייטע גוי, אדער א גוי הרג'ט א איד איז ער חייב מיתה, און דארט שטייט חייב. זאגט די גמרא, אבער focus, פארוואס? התם היכי ליתני, וואס זאל דארט שטיין? ליתני אסור ומותר? ס'איז דאך נישט אמת, והתניא, כותי ורואה בהמה דקה, לא מעלין ולא מורידין. די הלכה איז מ'טאר נישט הרג'נען א גוי. איז אזוי, היות מען טאר נישט הרג'נען א גוי, איז קומט נישט אריין זאל שטיין אסור און מותר, ווייל ס'איז נישט מותר צו הרג'נען א גוי, ס'איז לא מעלין ולא מורידין, meaning זעסט אים שטארבן דארפסט אים נישט ראטעווען, אבער טארסט אים נישט הרג'נען. איז אויב אזוי, איז אזוי, ביי שפיכות דמים איז די הלכה טאקע אסור און חייב און פטור, meaning א גוי הרג'ט א צווייטע גוי איז ער חייב, א גוי הרג'ט א איד איז ער חייב, א איד הרג'ט א גוי איז ער פטור, א איד הרג'ט א גוי איז מותר, ס'איז נישט מותר, איז וועגן דעם דארט שטייט חייב און פטור, ווייל ס'איז ווייל ס'איז דארט שטייט עס, דארט איז טאקע די parallel, ווייל ס'איז טאקע נישט מותר. מה שאין כן, ביי גניבה איז לעולם קען איך דיך זאגן אזוי, א גוי וואס גנב'ט פון א צווייטע גוי איז חייב מיתה. פארוואס שטייט נישט חייב מיתה? ווייל איך וויל דיך זאגן אז א ישראל בגוי איז מותר, און אויב איך זאג דיך חייב דארף איך דיך זאגן פטור און דו גייסט נישט וויסן מותר, און ממילא איז דאס, און ס'איז נישט קיין ראי' און דו האסט טאקע נישט קיין פלאץ, מינוט, די גמרא געוואלט פרעגן ווי שכח דמי, דו זעסט אז ווען מ'איז חייב שטייט חייב, אבער ס'איז נישט אמת, ווייל דארט איז מען חייב ווייל דארט איז די opposite פון חייב פטור און איז טאקע נישט מותר. מה שאין כן דא. פיין. על כל פנים, וואס זעמיר געבליבן? זעמיר געבליבן אזוי. א גוי הרג'ט מען אויף אויב ער איז עובר אויף ענין פון די שם מצוה בני נח. פיין. number one. יעצט, און א איד און אפילו ס'שטייט נישט אין די ברייתא חייב, ס'שטייט נאר אין די ברייתא אסור, אבער די סיבה פארוואס שטייט אין די ברייתא אסור איז ווייל איך וויל דיך זאגן מותר at the end. כיוצא בו בגזל מאי, וואס איז דער כיוצא בו? אמר רבי אחא בר יעקב, לא נצרך, meaning אזוי, ס'דא שטייט אפאר זאכן, שטייט גניבה, גזילה, נאכדעם שטייט כיוצא בו, וואס מיינט כיוצא בו? כיוצא בו איז משמע עפעס וואס איז נישט גזילה ממש, right? ווייל אויב ס'איז גזילה ממש שטייט שוין גזילה, ס'איז נישט גניבה ממש ווייל דאן שטייט שוין גניבה. איז כיוצא בו מיינט gray area גניבה. איז וואס איז די gray area גניבה וואס איז מותר פאר א גוי צו טון אויף א איד, אבער עס איז אסור פאר א גוי צו טון איינער פאר א צווייטן אדער פאר א איד? זאגט די גמרא איז אזוי. אמר רבי אחא בר יעקב לא נצרכה אלא לפועל בכרם, די הלכה איז אז ווען א ארבעטארער ארבעט ביי יענעם, so ווען איך ארבעט אין דיין כרם מעג איך נאשן אויף די grapes בשעת'ן ארבעטן, אזוי איז די הלכה, בדבר שנגמרה מלאכתו אבער so ס'איז דא צייטן ווען מען קען עסן, איז יענץ איז יענץ כאילו אויב דו נעמסט עס ווען דו טארסט נישט, איז gray area גניבה, זאגט די גמרא יענץ ממה נפשך, אויב איך מעג, מעג איך לכתחילה, אפילו א גוי זאל מעגן, אויב איך מעג נישט איז עס גזילה ממש, יא דאס פרעגט די גמרא. זאגט די גמרא פועל בכרם אימת, אי בשעת גמר מלאכה, היתרו, א איד, א גוי, יעדער מעג עסן, ס'איז א היתר, מען מעג. אי לאו, אויב ס'איז נישט בשעת גמר מלאכה, איז דעמאלטס גזילה מעליא, איז plain ע גזילה, איז דאס איז נישט gray area, דאס איז זייער קלאר. ס'איז דא א צייט וואס דו מעגסט און דעמאלטס מעג יעדער. ס'איז דא א צייט וואס מען טאר נישט און דעמאלטס איז גניבה ממש. דאס איז נישט כיוצא בו וואס איינער מעג יא און איינער מעג נישט. אלא אמר רב פפא, לא נצרך אלא לפחות משווה פרוטה. ניין, איך מיין איך האב נישט גוט, איך האב נישט גוט געזאגט. ס'מיינט אזוי, ווען רעדט מען דא אז, דו ווילסט צוריק גיין צו די פועל בכרם א מינוט, איז ווען רעדט מען? אויב רעדט מען בשעת גמר מלאכה, וואס דעמאלטס מעג א איד. איז יא יא פיין איך האב יא גוט געזאגט פיין איך דארף נישט גיי מיר גיי מיר ווייטער זאגט די גמרא okay זאגט די גמרא צווייטע אלא אמר רב פפא וואס איז די gray area גניבה וואס דאס טאר א גוי נישט און א איד יא דאס איז פחות משוה פרוטה לא נצרכא אלא פחות משוה פרוטה זאגט די גמרא אי הכי כותי בישראל אסור פארוואס איז אסור פון א גוי צו גנב'נען פון א איד פשט אזוי א פרעגט די גמרא בר מחילה, meaning א איד איז מוחל פחות משוה פרוטה, ער דארף נישט, יא אזוי איז די כלל, ער איז מוחל פחות משוה פרוטה, איז אויב אזוי פארוואס ווען א גוי גנב'ט פון איד פחות משוה פרוטה פארוואס איז ער חייב? לכאורה די איד איז דאך מוחל, זאגט די גמרא נע דבתר הכי מחיל ליה, צערא בשעתא מי לית ליה, meaning ביסט גערעכט און נאכדעם גיי איך מוחל זיין אבער בשעת מעשה מעגסטו נישט גנב'נען פון מיך, זאגט די גמרא אבער כותי בכותי כיוצא בהן, כיוון דלאו בני מחילה נינהו גזל מעליא, meaning אזוי. אויב אויב פחות משוה פרוטה איז איין גוי נישט מוחל פארן צווייטן איז איז דעמאלטס איז עס גניבה ממש, וואס איז די חילוק צו ס'איז א פרוטה אדער ווייניגער פון א פרוטה? בשלמא א איד קענסטו זאגן א איד מוז זיך איז מוחל און דארט איז עס אסור ווייל ס'איז ס'איז נישט ממש גניבה ווייל ער גייט דיך מוחל זיין עס איז נאר א צער און די צער איז אסור. אבער אויב איינער להדיא institutionally אונז ווייסן מיר אז גוים זענען נישט מוחל פחות משוה פרוטה איז עס גניבה ממש נישט כיוצא בהן ס'איז גניבה וואס איז אנדערש ווי יעדע גניבה? און אמר רב אחא בריה דרב איקא לא נצרכא אלא לכובש שכר שכיר. מען רעדט פון withholding wages. withholding wages איז נישט גניבה ממש. פארוואס? ווייל איך בין נישט אריינגעגאנגען, איך האב גארנישט אוועקגענומען פון דיך. איך האב דיך נישט געצאלט. יעצט אוודאי טאר מען עס נישט טון. און ס'איז דא לא תלין בפאת שכיר איז א לאו מיט א עשה, מען דארף צאלן בעצייטנס 100%. און עס שטייט אין גמרא און מען האט געלערנט אז איינער וואס איז כובש שכר שכיר איז עובר פינף לאווים איז כאילו נוטל את נפשו. אמת. אבער ס'איז נישט גניבה ממש, ווייל דו ביסט נישט, האסט נישט אוועקגענומען עפעס פון איינעם, דו האסט withhold it, you withheld, ס'איז א אנדערע זאך. Again, מען רעדט נישט דא צו ס'איז אסור אדער נישט, ס'איז א לאו אין די תורה, ס'איז א מצוות עשה דאורייתא אז א plumber קומט צו זיין הויז דארפסטו אים צאלן פאר די זון גייט אונטער, ס'איז א מצוות עשה מן התורה, ס'איז נישט קיין פלאס, ס'איז נישט קיין, ביסט נישט קיין גוטע איד אויב דו טוסט עס, אויב דו האסט נישט געטון ביסט א ביסט א בעל עבירה, יא meaning ס'איז נישט קיין נישט קיין שאלה אפילו. מען רעדט דא פון פיין. נאר, דאס איז נישט standard גזילה. זאגט די גמרא, מ'רעדט פון כובש שכר שכיר. זאגט די גמרא, כותי בכותי וכותי בישראל אסור. ישראל בכותי מותר. פיין. איז דארט איז א גוי דארף מען נישט צאלן יענע טאג, אדער בכלל, meaning אפילו אויב א איד צאלט נישט די גוי וואס ארבעט ביי אים, איז ער נישט עובר די איסור גניבה. פיין. מה שאין כן א גוי צו א צווייטע גוי וועט יא עובר זיין. זאג מיר כיוצא בו ביפת תואר מאי? שטייט דאך כיוצא בו. איז וואס איז די יפת תואר? וואס איז די יפת תואר וואס וואס מען האנדלט דא? פארוואס איז עס אזוי grayish area? זאג די גמרא מאי? כי אתא רב דימי אמר רבי אלעזר בר' חנינא בן נח שייחד שפחה לעבדו ובא עליה ונהרג עליה. אז אויב איינער איז meaning מ'רעדט נישט פון א standard יפת תואר, מ'רעדט פון א האלבע יפת תואר, וואס רעדט מען דא? אויב איינער איז מייחד א שפחה פאר זיין עבד, ער האט א עבד, און ער האט מייחד געווען א שפחה, ס'איז נישט דא דארט קיין marriage, ס'איז נישט דא דארט קיין איסור אשת איש, פארוואס? ווייל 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 עבדים איז נישט דא עכט דער מין relationship פון marriage, און ממילא ווען איינער איז מייחד א שפחה פאר זיין עבד און א צווייטער גוי קומט און נעמט אים אוועק, וואס ער איז נישט עובר געווען אויף דעם בעצם עריות, אבער ער האט עובר געווען א איסור גזילה, ווייל ער האט אוועק גענומען אפילו עס איז מיוחד אפילו זיי האבן נישט עכט א מורא'דיגע marital system ווייל זיי זענען עבדים אבער מיט דעם אלעם איז עס נארמאל איז דאס איז די gray area גניבה וואס א גוי איז חייב אויף. כיוצא בו די שפיכות דמים זאגט די גמרא ס'איז נישט דא ס'איז נישט דא קיין שפיכות דמים וואס איז gray שפיכות דמים איז אדער שפיכות דמים אדער ס'איז נישט שפיכות דמים און ממילא כיוצא בו שפיכות דמים לא תניא עס קוקט אין די ברייתא שטייט נישט ביי שפיכות דמים אז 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 ס'איז דא א חילוק צווישן א גוי און א איד ווייל שפיכות דמים איז straight forward אדער איז שפיכות דמים שפיכות דמים, און דעמאלטס א גוי מיט א איד זענען ביידע אסור, און א איד האט דאך אויך נישט קיין רעכט צו הרג'נען א גוי האמיר געזען, און פיין. איז זאגט די גמרא אבער, אמר אביי משכחת, אויב וועסט יא טרעפן א gray area שפיכות דמים, איז דא איינס, דתניא רבי יונתן בן שאולי, איז דאס איז דתניא רבי יונתן בן שאולי אומר, רודף אחר חבירו להורגו, איינער נאכגעלאפן א צווייטן אים צו הרג'נען, ויכול להצילו באחד מאבריו, און און די נרדף קען זיך ראטעווען דורך דעם וואס ער הרג'עט איינער פון די אברים פון די רודף, meaning אויב איינער לויפט איינער לויפט מיך נאך און איך קען שיסן זיין פיס, יעצט פארשטייט זיך ס'איז נישט מיין דזשאב יעצט צו זיין צו focus ן צו protect ן דער וואס רודפ'ט מיך, נאר אויב איך אויב איינער קען עס טון, יא מ'רעדט פון א case ווי עס איז קלאר אז ער האט עס געקענט טון, יענער איז 500 פיס אוועק און דו האסט נישט און דו האסט נישט געמוזט שיסן אים אין קאפ, האסט געקענט אים שיסן אין די פיס. און ער האט נישט קיין gun, right? Meaning, מען דארף טראכטן ווייל איך וויל קלאר מאכן די נקודה, אז ווען איינער רודפ'ט מיך דארף איך נישט focus ן יענעם צו save ן, איך דארף איך דארף טון וואס קומט אין קאפ די ערשטע דאס, אבער אויב ס'איז קלאר אז יענער האט געקענט זיך save ן באחד מאבריו, אין יענע case, ולא הציל, איז דעמאלטס נהרג, און אין אזא case האט ער נישט קיין רעכט, איז ער א געהעריגע רוצח, און קען זיין דאס די gray area ווי דארט א גוי וועט זיין חייב מער ווי א איד, לאמיר גיין ווייטער, ס'איז ממש נישט דאס, לאמיר גיין ווייטער. אונז האבן נאך פיר פינף מינוט credit, נישט צוואנציג, אונז האבן פיר פינף מינוט credit ווייל מ'האט אנגעהויבן, יא. אשכח רבי עקיבא בר אחא דהוה כתיב בספר אגדתא דבי רב. ס'איז געשטאנען אין א ספר אגדתא דבי רב איז געשטאנען דארט אפאר הלכות, איז געשטאנען אזוי בן נח נהרג בדיין אחד בעד אחד שלא בהתראה. א בן נח הרג'ט מען אפילו מיט איין דיין, מיט איין עד און שלא בהתראה. מפי איש אבער ולא מפי אשה, דאס דארף זיין מיט א מאן, דאס נאך אלץ דארף זיין ולא מפי אשה, ואפילו קרוב, אבער דער איש קען זיין אפילו א קרוב, משום רבי ישמעאל אמרו אפילו על העובר און א גוי הרג'ט מען אויב אפילו אויב ער הרג'ט א עובר, נישט נאר אויב ער הרג'ט א גאנצע מענטש, ער הרג'ט א עובר איז מען אויכעט חייב, מנא הני מילי. אמר רבי יהודה אמר קרא אך את דמכם לנפשכם אדרוש, אדרוש איז אפילו א לשון יחיד אפילו דיין אחד, מיד כל חיה. אפילו שלא בהתראה, אז עס שטייט דארט דער אייבערשטער גייט הרג'נען אז אז any מענטש אז אפילו פון ער וועט שיקן אפילו א חיה אים הרג'נען, אזוי ווי א חיה הרג'ט שלא בהתראה, איז אזוי אויך ווען א court גייט הרג'נען א בן נח וואס האט געהרג'עט א צווייטן, אדער any זאך וואס ער איז חייב נישט אויף בן נח גייט ער אים הרג'נען שלא בהתראה. אדרשנו מיד כל אדם, וואס הייסט מיד כל אדם אפילו בעד אחד אפילו איין אדם איך גייט קומען מעיד זיין יענער געטון עבירה גייט מען הרג'נען די בן נח מיד איש אבער דאס איז ולא מיד אשה אחיו קומט זאגן אפילו קרוב משום רבי ישמעאל אמר אפילו עובר מאי טעמא דרבי ישמעאל דכתיב שופך דם האדם באדם דמו ישפך איזהו אדם שהוא באדם שטייט דם האדם באדם וועלכע מענטש איז אין א צווייטע מענטש הווי אומר זה עובר שמע אמו אזא מענטש איז אין א צווייטע מענטש און אזא מענטש גייט די אייבערשטער דורש זיין אויב איינער מאכט א abortion לאמיר זאגן אויף א אדם וואס איז at advanced stages איז דעמאלטס איז דעמאלטס איז דא א אדם וואס איז באדם און אזא אדם איז די אייבערשטער דורש זיין בלוט און ממילא א בן נח הרג'ט מען אפילו א בן א ישראל נישט א ישראל הרג'ט מען נישט עד שיצא לאויר העולם און אפילו נאך די יצא לאויר העולם איז אויך נאר אויב מען זעט כולו חלשיו און זיינע סימנים זענען גוט און ער איז א גאנצע קינד אויב נישט קען זיין א ספק נפל אבער אבער א גוי הרג'ט מען אפילו על העובר ווייל ער איז א אדם באדם. ותנא קמא, תנא דבי מנשה דאמר כל מי שאמירה לבני נח, אינו אלא חנק. די תנא קמא וואס דרש'נט נישט די פסוק אין עובר, ער זאגט אז די פסוק זאגט שדי ליה האי באדם אסיפא דקרא. איי וואס טוט ער מיט די אדם באדם, לכאורה איז משמע דא א עובר, זאגט ער ניין, אדם באדם מיינט, ער זאגט אזוי, ודרש ביה הכי, באדם דמי שפך איזהו שפיכות דמים של אדם, שהיא בגופו של אדם, הווי אומר זו חנק. אז ער זאגט אז, נאך צוויי מינוט, אז אז מנהג אזוי, די שאלה איז וואס טוט מען מיט די פסוק אדם באדם? אדם באדם איז לויט די ערשטע מאן דאמר מיינט אדם באדם אז א בן נח הרג'ט מען אפילו אויב ער ער הרג'ט א פירוס, פארוואס ווייל דאס איז א אדם באדם, און די תנא קמא וואס זאגט אז אז מען הרג'ט נישט קיין גוי פאר עיבור, ער זאגט וואס מיינט אדם באדם? אונז ווייסט מען אלע שבט בני נח מען הרג'ט די גוי בסייף, אזוי האבן מיר נעכטן געזען אין די דף. תנא דבי מנשה האלט אז אלע שבט בני נח הרג'ענען בחנק. פארוואס הרג'ט מען אים בחנק וואס שטייט אדם באדם? ווי איז שייך צו הרג'נען א מענטש וואס גארנישט קומט נישט ארויס פון אים? חנק. חנק קומט נישט ארויס קיין בלוט, ס'איז clean, ס'איז גארנישט. דאס מיינט אז שופך דם אדם באדם האט עס געהרג'ט די מענטש פון within. פרעגט די גמרא איתמר אמרינן ואשה לא מיפקדה, א פרוי קען נישט זיין קיין דיין, דאס האב איך געזאגט פריער, א פרוי קען נישט זיין קיין עד, א פרוי קען נישט זיין קיין דיין, אפילו בן בן נח, פארוואס נישט? והכתיב כי ידעתיו באברהם אבינו, וואס איז דאס נאך בגדר בני נח, למען אשר יצוה וגומר, אז ס'שטייט יצוה את בניו ואת ביתו, את בניו ואת ביתו, וואס מיינט את ביתו? את ביתו משמע די פרויען, און וואס שטייט דארט לעשות צדקה ומשפט, אז זיי גייען מאכן משפט, איז משמע נישט נאר די בניו מאכן משפט, נאר ביתו מאכט משפט, ווער איז ביתו? ביתו איז די נשים, איז אויב די פרויען מאכן משפט זאל א פרוי קענען זיין א דיין מיט א עד. הימצא ולא מפרק לה, בניו לדין, ביתו לצדקה, קען זיין די פרויען קענען מאכן פשרות, אבער דין נישט, דין וועלן מאכן נאר די בנים. אמר ליה רבי אבהו סבא לרב פפא, אימת בן נח, אימא, זאלסטו זאגן בן נח, בת נח, שהרגה לא תהרג, פארוואס זאל שטיין מיד איש ולא מיד אשה כתיב? איז קען זיין מ'זאל נישט הרג'נען א בת נח, אמר ליה הכי אמר רב יהודה שופך דם האדם מכל מקום, any אדם, אימא בת נח שזינתה לא תהרג, אויב זי איז מזנה געווען זאל מען איר נישט הרג'נען, דכתיב על כן יעזוב איש ולא אשה, אז נאר א איש איז ודבק באשתו. אה און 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 דארט איז די פרשה פון גילוי עריות זאל נאר ביי אשתו און נישט די פסולי די גילוי עריות, אבער א אישה שטייט נישט, אמר לך אמר רבי יהודה ואוי לבשר אחד דא ונקרא, אז ואוי לבשר אחד מיינט אז זיי גייען ביידע זיין צוזאמען, און דאס איז די מאן מיט די פרוי און וועגן דעם איז א בת נח אויך נהרג אויף די שבע מצוות בני נח. על כל פנים דאס איז ווי מען וועט זיך אפשטעלן פאר יעצט, און און יא, דער נשיא איז געווען א גוטער איד. האבן מיר געזען אז דא שם איז בן נח, א בן נח איז נהרג אדער אויף די פיר זאכן וואס א איד איז נהרג אויף אדער אויף אלע זיבן, און א בן נח איז נהרג אדער מיט סייף אדער מיט חנק, מחלוקת תנא דבי מנשה וויאזוי מען הרג'ט אים, און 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 פיין, און האבן מיר געזען א גאנצע ברייתא פון כיוצא בו, און למעשה זענען מיר געבליבן אז די חילוק צווישן א גוי'ס גניבה דא רעדט מען דא פון וועלכע גניבה? כובש שכר שכיר. כובש שכר שכיר, דאס איז א גוי בגוי אסור, אבער א ישראל א גוי איז מותר, און און שוין.